Zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim ta ka van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh. Bawipa duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh. A rak ngai te lai dingmi vialte hna ca zongah Bawipa thluachuahnak phan ve ko seh timi te kha van chim tak van duh. Tuten zong Bawipa nih a kan zaangfah i tuten zong Bawipa nih a kan onpiak ṭhan i cucu Bawipa bia kan rak chim hna lai. Bawipa bia kan chim hlan te ah kan hnu zarh kha microphone microphone kan ti cucu ka rak hman tikah khan a tuahto zia te kha ka rak thiam taktak lo. A ṭha ko rua tiah ka rak ruah asinain a tuahto zia te kha ka rak thiam lo i a hmeh ding te kha ka rak vei lo caah khan cu te cu vei ah an bawm kho deuh hna hnga maw timi te kha ka rak chim i cucu ka rak hman hlan zongah khan na aw thang pin kan theih ko e timi te hna nan rak um tik hin kai lawm taktak ve. Fiang tein lungfak te kan chim tikah hin kan chim duhnak tete zong kan theih khawh lo a si ahcun cucu santlai lo khan a hung can caah khan cute cu thangpi in kan theih ko e a timi tete hna nan rak um tikah khan kei zong kai lawm tuk ve hringhran timi te kha van chim ta ka van duh i Cucu kan hnu zarh kha microphone ka van hmanmi te zong cu a rak ngah ṭhiamṭhiam lo i tuten hi cu a ngah hrimhrim cang lai tiah hin zumhnak ka nei ko. Cute cu ka van ṭhet ṭhan tik zong khin a van ngah ko i Bawipa nih kan zaangfah lai i tuten hi cu a ngah hrimhrim ko lai timi te kha van chim ka van duh ṭhan i ṭha tuk hringhran. Bawipa nih khuaruahhar a kan zaangfah i Bawipa nih Nihin ah kan tonmi thil vialte hna kan tonmi harnak phun chung zong siseh zei bantuk paoh hin Bawipa nih hin a lamkip in Bawipa nih Lai miphun hna Chin miphun hna kan theih khawhnak ding ah hin Bawipa nih a kan dirter i a kan chimter zungzal tikah hin hi a rak ngai tawntu hna hi Bawipa thluachuahnak taktak nan si ko timi te hi van chim tak van duh. A ruang cu nihin ah hin sualnak a karh tuk cang. Sualnak hi a karh tuk cang ti cu kan chim dih cio ko hna i hi sualnak a karhmi chung hin Bawipa biatak kan theih tik hin zeitluk in dah mithluachuak kan sinak kha pakhatnak hong lang. A ruang cu Bawipa bia biatak hi sualnak a karh cuahmah lio hin Bawipa biatak hi a tlawm tuk caah a tlawm tuk caah hin Bawipa biatak atu lio i a theimi hna cu Bawipa thluachuah bak si cang. Bawipa thluachuah ah pakhat ai ot ṭhan bak si. Cucu a pakhatnak ah a rak chuak ṭhanmi maw Bawipa thluachuahnak bak kha hung si ko. Nihin ah biatak tlawm tuk, biatak tlawm tuk. Cucaah cun nihin ah biatak a tlawm tuk ning le sining kong zong kha Bawipa nih kan zaangfah lai i kan van chim hna lai i cucu zei kan ti lai hi ka van chim hlan tiah van chim ta ka van duhmi cu Bawipa bia zeitluk in dah Lai miphun Chin miphun nih hin Bawipa hi kan hlat cuahmah i khuamanh tete hna zongah khan nan lungthin ruahnak te zong kha nan van chim nan van chimmi tete ka van hmuh tikah khan aw a mak taktak a theithiammi caah cun a mak tuk a mak tuk. Cucu nihin ah hin a theithiam lomi kan tam tuk tikah hin kan khua le kan ram kan sining kong Khrihfa kan sining zumtu Khrihfa kan ti ning zeitluk in dah Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan hei kalh ning te hna cucu a theithiammi tete cu bang te hna cu lungthin ruahnak te hna nan van chimmi ka van theih tikah hin kei zong kaa lawm tuk ve timi te kha van chim ta ka duh i nihin ah Cute cu zei kan ti lai a tawi khawh chung tein nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan sining te kha cucu kan van chim ṭhan hna lai i cucu Baibal cacang kha Bawipa nih a kan pekmi Baibal cacang kha zeidah a hung si ti si ahcun Luka thawngṭha a ngan paruk chung kha a hung si i cute cu Bawipa nih a kan pekmi si. Nihin ah Lai miphun Chin miphun hna Ramchung ramleng um vialte hna kan dirhmun cucu Bawipa nih a van ka cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun Luka thawngṭha ngan paruk a hme 30 kuan 42 chung kha si i cucu Bawipa nih. a ka cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun evangelist pastor hna nih mipi kan mithnawm a kan coihpiak khawh lonak a ruang a ka chimh. Cucu a kan coihpiak khawh lonak maw nihin a Lai miphun hna, Chin miphun hna, evangelist pastor hna nih kan mithnawm a kan coihpiak khawh lonak a ruang cu zeidah a si ti si ahcun Thiang Thlarau sianginn an kai lo ruang si tiah ka cawnpiak cu mu. Thiang Thlarau sianginn an kai lo ruangah nihin ah Lai miphun hna, Chin miphun hna kan mithnawm a ummi a kan chuahpiak khawh lonak, a kan coihpiak khawh lonak hong si timi te kha cucu Luka thawngṭha ngan paruk chung 39 a hme 39 in 42 ah cucu Bawipa nih a ka cawnpiak i cu a ka cawnpiakmi te cu a rel ka van rel hmasa hna lai i cucu zeidah si ti si ahcun 39 nak ka te hi cu ka rak chim tawn ka rak chim tawnmi si i cucu zeidah hong si ti si ahcun cun ti hi tahchunhnak bia hi Jesuh nih a chimh hna. Mitcaw nih mitcaw kha lam a ṭhi kho lai lo. A ṭhit a si ahcun an pahnih in hor ah an tla lai timi hi ka rak chim tawnmi kha a hong si i cucu mitcaw le mitcaw lam a hruai kho la lo tiah ti tikah cun nihin ah a ti duhmi cu nihin ah hruaitu hna nih hruaitu an mitcaw si ahcun mit a cawmi mipi kha an hruai kho la lo. Zei ruang ti si cun khur ah an tlakpi ko hna lai e, harnak phunphun kha an tonpi ko hna lai e timi kha van kan cawnpiakmi kha cucu a hong si i 40nak ah timi cu zeidah ti ti si ahcun siangngakchia cu a sianak in a ngan deuh lo a ti. Sihmanhsehlaw siangngakchia nih a cawnnak kha a dih tikah cun a sia bantuk a si lai timi bak a si i nihin ah nihin ah Lai miphun Chin miphun hna nih siangngakchia cu a sianak nih a ngan deuh bal lo. Sihmanhsehlaw siangngakchia nih a cawnnak kha a dih tikah cun a sia bantuk a si lai timi hi ai lak sualmi zong kan um kho men. Nihin ah Bible siangkai nak te hna in kan i lak khawh men, ai lak khomi zong kan um kho men. Cucaah cun Bawipa nih a ka cawnpiakmi tein hong um i cucu a buaktlak te khan kan rak chim te hna lai i Luka thawngṭha a ngan paruk a hme 39 in 42 tiang kha kan van rel lawlaw lai i cucu a buaktlak khan kan van chim hna lai, kan van fian khawhnak dingah. Cun 41nak ah cun na mit chung i a ummi thingtan kha ruat ṭung loin zeicahdah na unau mit i mithnawm pelte a ummi cu zoh na duh a van ti. Na mit chung i a ummi thingtan cu hmu ṭung loin zeitindah na unaupa cu ka nau na mithnawm kha in coihpiak ning na ti khawh? Mi depde, na mit chung i thingtan kha chuah hmasa law pei na unau hna mit chung i a ummi mithnawm hme tete cu na hmuh khawh lai i na coih khawh lai cu tiah a ti. Aw hihi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu an hung si i ti. Hi chungah a ka cawnpiak i hihi Bawipa nih a ka cawnpiak colhmi cu ka van rel i a ka cawnpiak colhmi cu zeidah si ti si ahcun cu siangngakchia cu ti a sianak in ngan deuh bal lo ti. Siangngakchia nih a cawnnak kha dih tikah cu a sia tluk si tiah a ti. Hihi zawn te ah hin a tlangpi in ka van relmi a dihlak ah khan cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu nihin ah Thiang Thlarau sianginn a kai lomi paoh cu zei kan ti lai? Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi a bik in maw kan theihthiamnak ding ahcun hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kan zapi tein a van si nain a bik in evangelist le pastor cu ti a bik in evangelist le pastor bak khan hong si. I cucu Thiang Thlarau sianginn kai loin Bible siang phung ser chom in Bible siang kaimi cun nihin ah kan unau hna mithnawm hi kan coihpiak kho hna la lo. Kan coihpiak kho hna la lo. Cucu ka van rel la mu. Kha Luka thawngṭha Bawipa nih a ka cawnpiak mi te mu. Bawipa nih a ka cawnpiak ning tein ka van ṭial i Cucu ka van rel la maw? Luka thawngṭha a ngan paruk chung in a ngan paruk a hme 39 in 42 ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu evangelist le pastor nih mi kha mipi mithnawm a kan chuahpiak khawh lonak a ruang cu Thiang Thlarau sianginn an kai lo ruangah a si a ti. Cucu a ka chimh bak mu. Kha phung ser chom in Bible sianginn a kaimi lawng an si ruangah ka duhnak an hngal lo ti bak ko. Ka duhnak an hngal lo te. Phung ser chom in Bible siang kaimi lawng an si caah ka duhnak an hngal kho lo ee ti bak ko. Mipi mithnawm coihpiak kha an i zuam ve. Mipi mithnawm coih kha an i zuam ve ti an i zuam ve. An coihpiak kho hna lai lo ti bak ko. An coihpiak kho hna lai lo. An mit ah hnawm um ve ti cu kha an mit ah hnawm a um ve ti bak ko. Bawipa nih mipi mithnawm coihpiak khawhnak tha le zaang ka sinah a um ee ti te mu kha tuah hmanh u ṭha tein ruah hna hmanh si lo mu nihin ah a bik kan zapi tein si ko kha evangelist pastor hna mipi kan zapi te sinah a bik in hruaitu kan hau hruaitu bak Bawipa nih ka chimter mi an si ca te nan van theihthiamnak ding a bik in hruaitu lengmang si caah Evangelist pastor hna nih zei ruang dah nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan mit hnawm a kan coihpiak khawh lo. A ruang Bible sianginn phung ser chom ning in Bible thiang an kai ruang ah si ti cu ka duhnak an hngal lo ti bak ko. Thiang Thlarau sianginn an kai lo ruangah ka duhnak an hngal kho lo ee ti bak ko. Tuah hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Cucu evangelist le pastor nih kanmah tuah u law ṭha tein van ruat hmanh u mu. Evangelist pastor nih kan mithnawm kan i coih hmasa lo cun si kho lo cu. Kan mithnawm kan i coih a hau. Cu hnu lawngah cu hnu lawngah pei kan unau hna mithnawm cu kan coihpiak khawh hna la cu. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiak bak mi mu atu nai ka van rel mi bak kha. Mithnawm hme tete kha kan hmuh khawh la cu kanmah kha i coih hmasa u law kanmah kan i coih hmasa si ahcun zoh hmanh u phung ser chom in Bible siang kan kaimi nih hin kan mithnawm a kan coihpiak kho lo. Kan theihthiam la ti phung kanmah te nih kan ser chommi kanmah fimthiamnak le phung kan chiahmi in Bible siang kan kaimi cu kan mithnawm a kan coihpiak kho lo. Nan van theihthiam la. Nihin ah evangelist pastor hna kan mithnawm a kan coihpiak kho lo i kan u kan nau hna zong kha an mithnawm kan coihpiak kho hna lo. Zeiruang kan mithnawm um ve? An mithnawm um ve mi kha kan hmuh mit hmanh kha kan coih kho lo. Kan hmuh ve ṭhiam ti. Kan hmuh lomi tampi um. A hme tete kha nan hmuh khawh lai ti. Nanmah mithnawm kha i cawih u law nan unau hna a hme tete mithnawm ummi kha thiang tein nan hmuhpiak khawh hna lai i nan coihpiak khawh hna lai ti bak si ko. Bawipa nih a timi cu u le nau hna mithnawm coihpiak khawhnak thalazang hi ka sinah um ee ti bak. Ka sinah um ee ti. Cucaah cun kanmah kha kan mithnawm cucu kan i coih hau. Kan mithnawm kan i coih hau. Kan i thenh ta hau. Kan mithnawm, kan lungthin ruahnak mithnawm, kan mit a maw tukmi kha zei kan ti lai? Ha, thenh bak hau ko cu. Thenh bak hau. Cu hnu lawngah kan unau hna mithnawm hi kan hmuh khawh dingmi le fiang tein a fate zong zei hi dah kan mithnawm si ti kha kan hngalhthiam lai i kan coihpiak khawh hna la. Cucu Bawipa nih a coihpiak hna la cu. Bawipa tuahpiak dingmi cu tuah hmanh law. Cucu nihin ah zei ruang dah kan unau hna kan coihpiak khawh hna lo ti si ahcun phung ser chom in Bible siang kan kai ruang cu Bawipa duhnak taktak kan hngal lo cu. Bible ca kan rel ko nain Bible ca kan rel ko nain kan khoih kan coihpiak kho hna lo. Kan coihpiak kho hna lo. Bawipa bia kan chim Bible chung bak kan chim kan ti na Bawipa duhnak kan hngal thiam lo. Bawipa duhnak kan hngal thiam bak lo. Bible nih hin tling khitkhet tein a kan cawnpiak caah hin Pakhat kan chim ah hin pakhat kan chim kho ti lo. Cucaah cun Bawipa nih atu ah hin zeidah a duh timi kha kan chim kho ti lo. Cu chim khawhnak thazaang ṭhawnnak kan nei lo kha. Cucu pei cu kanmah tein kan i thenh hmasa hau. Kan mit hnawm kan i thenh hmasa hau. Cucu mit hnawm thenhnak cun nang teh ka ti law ka mit a hnawmmi kha keimah tein kai thenh khawh lo caah Bawipa Thiang Thlarau, Thiang Thlarau siang kai cuahmah ve. Thiang Thlarau siang kai cuahmah. Cucu Bawipa nih pakhat hnu pakhat a ka zaangfah. A ka zaangfah i chim timi ka chimmi si ko. Cucu si ko. Nan van theihthiam khawhnak ding ah hin tuah hmanh u. Cucu kan chim ve ko nan ti si ahcun an mit hnawm a um ee ti. Tha le zaang nei lo ee ti. Tuah hmanh u. Kan u kan nau hna mit hnawm cawihpiaknak hin tha le zaang an nei lo ee ti bak ko. Ka sinah tha le zaang um ti, ṭhawnnak um ti cu mu. Tha le zaang nei lo ee ti. Ziah Bawipa nan duh tuk ko ṭung. Pathian pennak thawngṭha chim pei si ko cu. Bawipa van hal tikah cun tha le zaang ṭhawnnak an nei lo ee ti cu kha. Tha le zaang ziah ṭhawnnak an neih ko ṭung ti ahcun kha bia van hal si ahcun tampi a kal ko. A kal ko. Nan van theihthiam tuk la, nan van theihthiam tuk la. Bawipa kan rak duh, kan rak daw, ṭhawnnak he kan kal kan rak ti ko nain atu ahcun sualnak he a karh tuk cang i kan mit hnawm he a chah tuk cang i cu tikah cun cu mit hnawm van khoih piaknak dingah khan tuak hmanh law tha le zaang ṭhawnnak Bawipa sin a ummi ralṭhatnak tiang zong kha kan rak herh tukmi an rak herh tukmi kha an van i thei lo ee timi te kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu. Cucu nihin ah nannih hna chuak kho men. Thiang Thlarau sianginn ah kai lomi cu an ṭumchuk ko la. An ṭumchuk lai. Bawipa nih thluachuah pe hna la lo. An ṭumchuk thluahmah lai. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi ṭhiam mu. Thiang Thlarau sianginn ah kaimi cu Bawipa nih thluachuah pek thluahmah hna lai. An ṭhangcho thluahmah lai. Ṭhangcho thluahmah lai. Cucu Bawipa nih a kan chimter cuahmah i ti, a kan chimter cuahmah i ṭhancho kan duh maw? Ṭumchuk maw kan duh? Ṭhancho dah kan duh? Bawipa nih a ka chimter duhmi mu Thiang Thlarau sianginn a kai lomi cu an ṭumchuk thluahmah ko la. Ṭumchuk thluahmah ko la. Thiang Thlarau sianginn kai ahcun Bawipa nih ṭhawnnak tiang zong kha pek dingmi si cu. Kan herhmi kha, thazaang kan herhmi kha Bawipa zong kan hal la cu, kan hal la cu. Nihin ahcun evangelist pastor, pastor cu chim awk hi an tlawm tuk deuh i ti. Evangelist hi Bawipa ka duh ka daw, Pathian pennak thawngṭha kan chim a ti cuahmah mi zong Thiang Thlarau ṭhawnnak an rak herh tukmi an thei nemam lo. An thei nemam lo. Cu ṭhawnnak cu a phunphun in an chim lai nain an herh tukmi cu nihin ah zeitluk in dah sualnak a khah a cang i zeitluk in dah Khrihfabu ah sualnak a khah tuk cang i kan khua le kan ram ah hin zeitluk in dah kan mit a hnawm hi a chah an chah ai chap chin lengmang. Kan lungthin ruahnak kan mit hnawm hi a tam chin lengmang. Cu a tam tukmi ahcun cu kan u kan nau hna mit hnawm chuah piak ding ahcun coih piak ding ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak ralṭhatnak Bawipa sin a ummi hal kha an hal kho ti lo. Thiang Thlarau nih bawmh dingmi ralṭhatnak zong pek i cu kan u kan nau hna coih piak khawhnak thazaang an herh tukmi kha Bawipa nih pek ding sinain cucu an hal ti lo. Cucu an kalta, an kalta. Cucu Pathian pennak thawngṭha a chim cuahmah mi an si ṭhiam. Tuah hmanh u. Bawipa lung kan ton lo ning hi a mak tuk cu. Bawipa lung kan ton lomi hi thawngṭha a chimtu nih si hna seh, hla a phuahtu lila si hna seh, a satu si hna seh, Bawipa lung kan ton pakhat hmanh um ti lo. Chim sawh le rel sawh lawng te bak si ko. Sak sawh, rel sawh, chim sawh, cucu si ko. Tuah sawh, phung le phai lawng te si ko. Hlai sak ding, Pathian hlai sak ding ti si. An sak sawhsawh, sak thiam te hna na cu. Ka sak thiam, aw thiam hei ti te hna. Hlasatu zong nih Bawipa lung an tong ti lo. thawngṭha chimtu zong nih Bawipa lung kan tong ti lo. Zei ruangah hi tluk ralṭha i dir dingmi Peter te hna cu ram uktu hna kha phungbia phungbia cawnpiaktu saya te hna nih cucu an van hrocer hna tikah khan Peter te hna cu ralṭhatnak ca thlan cam cu cu tikah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak pi pek hna i ralṭhatnak pi a pek hna i ti kha nan hmuhmi si ko cu. Cu bang te hna nan rak herh cu atu hi atu ah Pathian pennak thawngṭha chim cuahmah mi hi cu tluk i ṭhawnnak ralṭhatnak ralṭha tein u le nau hna kan sual kan palhnak mit thawng vialte kan kal kan kal ning a ṭha lomi vialte vialte hna hi chim kan chim ngam ti lo cu kan cawnpiak ngam ti hna lo kan coihpiak ngam ti hna lo kan chim ngam ti hna lo kan khua le kan ram kan sining kan ṭhut kan dir ning Bawipa duh ning kan nun lonak kan mit hnawm vialte hei zoh hmanh u kan mit hnawm vialte hei zoh hmanh law amak tuk cu amak tuk cu cucu kan chim kho ti lo cu kan mit hnawm cu kan i coihpiak kho ti lo cu cucu Bawipa nih a ka cawnpiak i thalazang nei lo e ti cu kha thalazang kan nei ko nan ti khawh men mizaw damter khawhnak kan nei ko nan ti khawh men khuaruahhar tuah khawhnak kan nei Bawipa nih a kan pek ko nan ti khawh men asinain Bawipa nih a cawnpiakmi cu ralṭhatnak an herh e ti hi tluk i sualnak a karhmi chungah hin Bawipa duh lo ning kan nun vialte hi chim ngamnak ralṭhatnak an nei lo e ti tuah hmanh u tuah hmanh u Pathian pennak thawngṭha a rak chim vialte hna va rak ruat ve hmanh u ṭha tein rak ruahpiak ve hmanh u lungfak tein ka van chim ṭhan hi tluk i sualnak a karhmi ah hin Bawipa nih an mit hnawm chuahpiaktu ding an um ti lo ti cu mu tuah hmanh u van ka ruahpi hmanh u van ka ruahpi hmanh u Bawipa nih hi tluk mit hnawm a chah i a chah cangmi hi tuah hmanh u cucu coihpiak ngamtu ding ralṭhatnak an nei lo e ti cu kha tuah hmanh u zia Pathian pennak thawngṭha rak chim vialte hna zong zia khuaruahhar Pathian nih damnak ṭhawnternak te hna mi damter khawhnak te hna a kan pek selo ma kha a kan pek cio selo ma kha asinain kan herh tukmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak ralṭha tein dir ngamnak chim ngamnak thalazang Bawipa sin a ummi kha an nei lo e ti cu tuak hmanh u rak ruah piak hmanh u Pathian pennak thawngṭha chim vialte hna nihin ah ka khuaruah har ve mi cu kan chim rih hna la maw nihin ah hin zei ruang dah evangelist le pastor hruaitu lengmang hi Bawipa na ka chimter hna timi hi chim lo in kum kho lo chim lo kum kho lo rak ka ruahpiak ve u law rak ka ruahpi ve u law zei ruang dah evangelist pastor hruaitu hna ti bak hi Bawipa nih hin a ka chimter peng hnga ka ruahpi ve u ka ruahpi ve u ka ruahpi ve u a sawhsawh in rak ruat hlah a sawhsawh in rak ruat hlah Zei ruangah dah kan khua le kan ram Khrihfa zumtu kan i ti ko ṭung? Kan i ti ko ṭung. Zei ruangah dah kan khua le kan ram nih harsatnak hi a ton peng? Zei ruangah dah kan sifah peng? Zei ruang dah kan khua le kan ram hi rawkral rulpi in um i zeitluk dah kan re thei? Ha ruat hmanh u, ruat hmanh u. Zei ruang dah ralkap ti lengmang kan ti khawh? Tuah hmanh u. Tuah hmanh u. Bawipa duhning kan nung lo timi hi Bawipa nih hin kan ṭhatnak a ka chimter lo hi mu. Kan chiatnak lawng te Bawipa cung i kan sual kan palhnak lawng te Bawipa nih a chimter ko hi. Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Cu ruangah cun thluachuah kan hmuh lonak hna hi a si hnga tiin nan zum kho hringhran lo maw? Aha, evangelist hna, pastor hna, a kan hruaitu hna, kan khua le rawk, kan khua le kan ram hi rawkral rulpi a umnak hi pumpak kan dam lonak, innchungkhar kan dam lonak, Khrihfabu kan dam lonak, kan khua le kan ram a dam lonak, a ṭhat khawh lonak hi Bawipa nih hin kan ṭhatnak pakhat hmanh a ka chim lo hi te. Kan chiatnak lawngte thluachuah kan hmuh lonak lawngte pei Bawipa nih a ka chimter ko hi. Tuah hmanh u. Nan ka ruahpiak kho ve maw? Nan ka ruahpiak ve duh maw? Tuah. Tuak hmanh u. A fak tukmi mu, a fak tukmi. Nihin a tha le zaang kan nei lo tinak cu evangelist pastor hna zei ruang dah kan u kan nau hna zong kan cawnpiak kho ti hna lo cu. Langsar tuk bak in mi kan thahmi te hna hi tuah hmanh u. Pastor lila dawkaw mi that, mi that, mi nawng, mi a hremmi kan si cu. Bawipa rian a ṭuantu, tu a zohkhenhtu, tukhal kan si a timi nih dawkaw mi kan hrem cuahmah hna cu, mi kan thah cuahmah hna cu. Cu bang te hna cawnpiak ngam um ti lo cu. Evangelist hna Pathian pennak thawngṭha kan chim nan ti nain ṭhawnnak nan um lo te, nan chungah ralchiatnak um te. Cu ralchiatnak cu kan chim hna la maw? Pakhat te kan chim hna lai. Mi thinhanter kan duh lo, Bawipa na duh lo nan ti cu mu. Mah kha kha si cu. Rak ruat hmanh u. Mi thinhanter hi Bawipa na duh lo ti kha kan i tlaih cu mu. Kan i tlaih i an duh lomi chim cu Bawipa na duh lo tiin kan i lak cu mu. Rak ruat hmanh u, rak ruat hmanh u. Cucu nan palhnak, nan palhnak. Nihin ah kan sual cuahmah mi, kan palh cuahmah mi kha ṭha tein na langhter lo, ṭha tein na cawnpiak hna lo. Cucu nan theih tuk la cu. Cucu nan palhnak, cucu nan tlaunak, cucu Bawipa lung nan ton lonak, ralṭhatnak nan herhnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak, ralṭhatnak, ralṭha tein chim ngamnak kan pe tiah nan hal duh lo. Cu neih ding ahcun nan hal duh lo. Tuak ko, a dang cu kan chim zungzal cang. Khrihfabu chung luh khawh lo ding kha nan phan tuk caah pastor te mithmai ṭha hmuhnak ding lawng nan chim hna kha nan theih dingmi cu a dang cu tam tuk kan rak chim cang. Nan baumi nan ralchiatnak Khrihfabu chung luh khawh lo ding nan ralchiatnak phaisa hmuh lo ding nan ralchiatnak cucu nihin ah hin nan kalpi kho ti lo cu. Cu ralṭhatnak, ralṭha te dir khawhnak tha le zaang nan nei ti lo cu. Tuak ko. Nihin ah Khrihfabu chung in dawkaw kan khua le kan ram Bawipa lung kan ton lonak i kan rawhralnak vialte hna khi Khrihfabu chungah ai otmi si khi. Hruaitu pastor hna chungah ai otmi si khi. Evangelist hna chungin ai otmi si khi. Nan theih dingmi cu a si lo e nan ti khawh. Ram uktu hna khi zum lotu an si nan ti khawh. Bawipa nawl kan ngai lo te, ngai u si law cu ram uktu hna cu Bawipa nih tang a ṭhumh hna la te, tang ka ṭhumh hna la ti te. Sakalo ma zei? Bawipa nih kan cawnpiak mi sakalo ma zei? Ram uktu lutlai hna khi zum lotu an si nan ti hna maw? Kan khua le kan ram ah ram uktu hna khi khua le ram uktu hruaitu hna khi zum lotu an sin nan ti hna maw? Kanmah ruang si hi. Khrihfabu chung Bawipa lung kan tong lo. Evangelist pastor lila nih Bawipa lung kan ton lo ruang pe hi a chuakmi si cu. Cucu Bawipa lung Khrihfabu chung tong selaw Khrihfa mi a sing vialte kha Bawipa nih a duh lomi kan chim lengmang ka mu ziknawh te hna kan ti dinlonak rianṭuan te hna sifak ngakṭah zawn ruah lo te hna kan ti kha mu kan cuai lungdeu ning te hna lih kan chim ning a hmaanmi bia kan chim duh lo ning biading kan chim duh lo ning thlennak lawngte kha cuai te hna a bianabia cuai khat te hna kha a tling lomi kha a tling kan ti cu kha biahmaan kan chim ti lo biading kan chim ti lo cutluk cu vialte hna cu Khrihfabu chung in dakaw he chat cawnpiak bia beuh i beuh ding khi cu cucu kan tha le zaang kan nei ti lo cu cucu pei kan timi cu cu cucu pei tuten Bawipa nak cawnpiak mi cu phung ser chom in Bible siang kai mi nih ka lung an ka tong lo e ti cu ka phung ser chom in Bible siang a kai mi nih ka lung an tong kho la lo e ka rian an tuan kho la lo e ti bak ko na zei dah an tuan khawh lai Thiang Thlarau siang na kai mi lawng nih ka lung an ton khawh lai e ti bak ko cucu thluachuah pek hna lai e an ṭhangcho chin lengmang lai e ti bak ko phung ser chom in Bible siang kai mi cu an ṭum chuk thluahmah cang lai e thluachuah ka pe hna la lo e ti ko an thluachuah hmuh man cik khat ca si lai e ti bak ko ka ṭih tuk a ka ṭih tuk tuak ko hmanh u. Cucu nan van theih tuk ko la cu mu. A biapi tukmi cu evangel pastor hna, hruaitu hna, Thiang Thlarau sianginn kai hi Thiang Thlarau sianginn kaimi kan si hau e, kan si hau. Bawipa nih ralṭhatnak a kan pek la cu mu. Kha kan pek lai. Atu cu kan khua le kan ram hi zumtu Khrihfa kan si kan ti ko nain dakaw mithnawm kha zei kan ti la mithnawm a tam tuk kha kan mithnawm a tam tuk tam tuk mi kan i coih piak ngam ti lo cu tuak hmanh lo kan mithnawm kan i coih piak ngam ti lo cu Bawipa nih a kan cawnpiak mi chungah hin mu kan coih piak kho ti hna lo cu kanmah kha kan mithnawm um i kan mithnawm a um lo kan ti hmanh ah cawnpiak ngamnak thalazang ṭhawnnak kan herh tukmi kha Bawipa sin ummi kha cucu Bawipa kan hal ti lo cu Bawipa kan hal ti lo cucaah cun dakaw Bible nih kan cawnpiakmi cu zei kan ti lai ngaihthiam nun te hna a kan cawnpiak cu mu kha mi va hua hna hlah hei ti te hna mu tuah hmanh law pakhat le pakhat i daw hei ti te hna kan cawnpiak tik cu a phun nan hruaitu nawl ngai hna u hei ti bantuk tete hna a von chim tikah khan nan hngalthiam ti lo cu zeizawn dah ralṭhat hau timi kha nan hngalthiam ti lo an thinhung lai nan ti hna ah hi kan cawnpiak hna cun an thinhung lai hi cu a ṭha lo Bawipa nih thinhunter duh lo kan ti kan i lak ning kan palh thluahmah cang cu atu ah zeidah kan palh kan palh mi hi Bawipa nih a kan duhmi cu fiang tein ralṭha tein chimh kha a kan duh cu cucu kan chim kho ti lo evangelist pastor hna Pathian pennak thawngṭha aupi hna nan tlaknak Bawipa lung nan ton lonak cucu cu cucu a ka chimhmi cu thalazang nei lo e ti ya na pennak thawngṭha an chim ko te thalazang nei lo e an chim ngam lo an chim ngam lo Cuti cun tam tuk kan rak chim cang i ti. Khrihfabu chungah zeitindah an ṭhut an dir, zeitindah Satan lam hi an rak zulh ve timi pawl kan rak chim dih cang ti. Kan rak chim dih cang. Tuten cu zeiruang dah kan unau hna mithnawm an coihpiak khawh hna lo i an mithnawm chungah um ve ti te hna kha a van ka cawnpiakmi si. Zeiruang dah an hmuhmi an mithnawm hmanh kha an coihpiak khawh hna lo. An coihpiak khawh hna lo ti si ahcun an chungah ralṭhatnak um ti lo ee. An herh tukmi cu Thiang Thlarau pekmi ralṭhatnak, ralṭha tein cawnpiak ngamnak kha an herh tuk ee tiah Bawipa nih a ka chimhmi cu si ti a ka cawnpiakmi si. Cucu nan van theih khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau sianginn kai a hau ee tiah kan ti tik hin ṭha tein van ruat hmanh u. Johan thawngṭha a ngan 14 a hme 25 in 26 ah kan hmuhmi cu zeidah kan hmu ti si ahcun ṭha tein van ruah hmanh hna usih. Kannih cu phungphai in sermi in kal kan duh tikah hin phungphai i sermi cu ṭha tein van ka ruahpiak law bai ah kan mifim thiam hna zong khi zei kan ti lai evangelist le pastor hna zong kan nam neh hna zong khi si lo i te Bawipa nih chim hna law hi cawnpiaktu ding hin hruaitu hna cawnpiaktu ding hin kan auhmi na si a ka ti tik hin te cucu kan rak chim tawn ka van nolh ta te hi cawnpiak hna law a ka ti tikah hin ṭha tein rak ruat ve hmanh u ṭha tein rak ka ruahpiak ve hmanh u kan namh hlei hna si lo cu Bawipa nih a ka chimhmi kha chim hna law a ka ti a ka onh paoh a ka chimter Cucu a si ko caah khan ṭha te tu in ka ruahpiak u. Bawipa lung kan ton lonak zeitindah kan ton lai timi tu kha kan ruah cio hau cu. Bawipa rianṭuan nan si. Kei zong Bawipa rianṭuan ka si. Nannih zong Bawipa rianṭuan nan si. Cucaah cun mipi a cawnpiaktu ding, a hruaitu ding, Bawipa nawl ngeihnak lei ah khan a kirpitu ding kan si caah nan si caah cucu pakhat le pakhat ṭha tein kan ngaihpiak u law cucu nan kal ning kha ralṭhat a herhnak nan ralṭha ti lo. Cu tikah cun phung le phai nih a tlaihmi sining khan nan kal caah cuti cu hruaitu hna tiah Bawipa na ka chimtermi te tu hi ṭha tein rak ka ngaihpiak ve u law cucu cun pei Bawipa rian kan ṭuannak ah tlam a tlin la cu. Mipi hna zong kan coihpiak khawh hna la cu evangelist pastor mithnawm a tam tukmi hna zong khi an coihpiak khawh hna la cu nan coihpiak khawh hna la cu si lo maw? Ka cucu pei cu nihin ah phung kan ser thom i ṭha tein ruat hmanh u Lai miphun cu zo phung kan ser chom i phung kan ser i hitihin kal lai i Baibal siang kai lai cu sianginn ah kaimi lawng cu cucu rian ṭuan lai tiah kan khiah ko cu mu. Cu sianginn ah kai lai i cu a kaimi siang a rak dihmi lawng nih khan Bawipa rian a ṭuan lai tukhal a si lai e ti bak ko cu. Reverend si lo a si cun mitsur hang a pe kho la lo e ti bak si ko cu. Cucu Bible ca ka hmu bak lo kei cu. Ka hmu bak lo, ka hmu bak lo. Ka hmu bak lo. Cucu phung le phai ser chom kan tuah ca dawh Bawipa lung kan ton khawh lonak cu. Cucaah cun dawh Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi taktak Bible hi nan theih tuk ko. Nan theih tuk ko nain zei lio caan ah dah kan hman lai timi nan hngal kho ti lo. Cucu pei pakhat kha hruaitu hna nawl ngai u timi kha Bible ah a kan cawnpiakmi kha nan van chim tikah khattelei ah hruaitu hna kha nan cawnpiak ngam ti hna lo. An sual palhnak langlak in hngal lak in nan cawnpiak hna lo timi te hna a hong ummi kha kha lio caan kha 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 hman ding ah khan hruaitu hna nawl ngai nan ti cang. Cucu Bawipa lung nan ton khawh lo nak nan thei lo cu nan thei lo kha cucu cu hehchet nang hi na chim sawsawh nan ka ti cu mu. Atu lio hin Bawipa na chim ti ka chim bak ko. Kan palhnak lawng te ka chim. Cucu cu zeitindah kan cawnpiak ti si ahcun zoh hmanh u law nan theih tukmi si ko cu. Nan theih tukmi si ko caah khan zeitluk in dah phungphai sermi cu san a tlai lo timi kha langhter kan duh. Cucaah cun Jesuh nih timi cu Johan thawngṭha a ngan 14 a hme 25 26 ah timi cu hi vialte hi nan sin ka um lio ah hin kan chimh hna ti bak ko. Sihmanhsehlaw ti ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i ti kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemhter hna lai a ti bak ko. Tuah hmanh u. Nan lung an pemhter hna lai e ti kan chimhmi vialte hna kha an cawnpiak hna lai ti cu. Cucaah cun do Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi nan rel tikah nan phungphai nan ser chom in nan va cawn i nan rak chuah tik nan rel ah nan chim tik zei hi dah ka chim lai, zei hi dah tuah a hau timi nan hngal thiam ti lo, nan hngal thiam ti lo, nan chim ngam ti lo. Chim ding nan van theih hmanh kha nan hrial cang, nan nen cang cu. Cuticun kan thu kan dir cu Bawipa lung kan tong bak ti lo cu. Bawipa lung kan tong lo. Thiang Thlarau nih cawnpiak bak ding si mu. Thiang Thlarau nih cawnpiak ding ti cu kan theih ko nain Thiang Thlarau sianginn kan kai duh bak lo cu. Phung ser chom bak i kai si ko cu. Cucu cu nihin ah kan chim hna la mu. Kawl kan unau hna nih kan tei thluahmah te la cu. Lai miphun Chin miphun hi Bawipa nih a kan dawt tuk ni mu. A kan auh hmasa i te. A kan auh tikah hin a nawl kan ngai ti lo cu. Kan van i thleng i Bawipa zaangfahnak kan van hmuh i duh paoh khuasaknak kan hman cang. Phung le phai kan ser colh. Phung le phai kan ser i Thiang Thlarau cawnpiak i zulh ding, tuah ding kha si ti loin zeidah kan tuah cang ti si cun phung kan ser i phung kan sermi kan tuah kan zulh cang cu. Cucaah cun Bawipa lung kan tong ti lo. Lai miphun, Chin miphun Bawipa lung kan tong ti lo. Tuah hmanh u, atu David la te hna khi zoh hmanh u law, anih cu kan nu nih a ka chimh ve te, kan nu nih a ka chimhmi cu zeidah ti ti si cun anih cu Bawipa nawl ngaimi te, Bawipa he ai hawikommi tete khi pastor chiah hna e ti bak ko. Cucu a ka chimh le ka zumh bak, ka zumh bak. Zei ruang ti si cun Bible hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu cuticun si cu zoh hmanh mu ka van chim ta hna nan duh tukmi Paul khi Paul nih khin thawngtha va chim tikah hin a zoh zoh hna le ahodah a ralṭha timi, ahodah zumtu a si i a ralṭha a zoh hna i te a zoh hna i aw a lung a tongmi hna kha pastor ah chiah hna, hruaitu ah chiah hna, cucu nan chiah hna lai ti amah nih chiah hna. Cucu a chiah hna tikah ralṭha te cucu a chiah hna i mipi hna kha an nawl ngai hna u ti bak a ti cu. Tuah hmanh u, an nawl ngai hna u ti bak kha. Paul nih mipi kha hruaitu hna nawl ngai u a ti bak cu. Tuah hmanh u. Nawl a ngaimi, a zummi kha lio zumhnak kha cu An thinphang tuk salo ma kha thah le nawn thluahmah si cu mu. Cu tikah cu bantuk i a zum i raltha tein a chim ngam ding kha Paul nih hruaitu pastor chiah hna tikah cun hruaitu hna nawl ngai u a ti bak kha. Nihin ah cucu Lai miphun Chin miphun nih kan i lak riangmang i a zei zumhnak zong an nei lomi duh paoh khua sami rian kan ṭuan phung ser chom i Bible siang bak kai a rak chuakmi na kan ṭuan Bawipa lung zeitindah kan ton khawh lai? Cucu nihin ah David la nih cun Bawipa he ai hawikommi, Bawipa ṭihmi, Bawipa a duhmi hna kha pastor chiah hna. Cucu rianṭuan ding tam tuk. Nihin ah hin rianṭuan ding a tam tuk. Cucu rianṭuantu dingah rian a pek hna. Pastor rian zong khenh hna a pek hna. Cucu Bawipa cawnpiaknak bak. Paul cawnpiaknak zong si. Tuak hmanh u. Lai miphun cu ṭih ṭih ciah ciah nan tuah peng. Nan let hlan lo. Hi phungphai nan theh lo ahcun Lai miphun, Chin miphun nan ṭumchuk peng la. Cucu Bawipa bia. Kan ṭhangcho lai tiah ruah hlah u. Phung ser chom in Pathian tukhal ka si lai timi paoh cu nan ṭumchuk lai, nan ṭumchuk lai. Rak thei u, rak thei u. Phung ser chom sawhsawh i Pathian rian kan ṭuan lai i tukhal kan zohkhenh lai ti cu lih bak si cu, lih bak. Bawipa cawnpiaknak pakhat hmanh si lo. Nan theih khawh tuk dingmi fiang tein ka chim ṭhan dih. Bible sianginn a kaimi phung ser chom i a kaimi nih Bawipa lung kan tong kho lo. Kan ton khawh lo ruangah pumpak kan rawk thluahmah. Nan thei lo ma zei pastor hna? Nan rawkmi nan thei naisai lo. Tlawmpal te nan duh, tlawmpal te nan duh. Pur te lawng nan duh ko cu, a cheu cu. A cheu cu Bawipa nan duh tuk nan, nan ralchia tuk, nan ralchia tuk. Nan ralchia tuk. Keimah ruangah Bawipa Jesuh nih ti cu mu, keimah ruangah na soisel hna lai, an huat hna lai timi te hna kha nan zaamtak dih cu. Cucu pastor cu nan si hoi rih. Bawipa lung he a ton kan tong lo mi cu. Cucaah cun lungfah tuk hin kan i hnawh lengmang la cu mu. Kha cucu si cu Bawipa lung kan ton lo ning hi mu a mak tuk cu, a mak tuk cu. Na ton tuk maw nan ti si cun cu pei Bawipa lung ton lonak kha kai hngalh tikah hin Bawipa nangmah lo ka si kho lo ee ti thiangthlangnak cawnpiak lo ka kal thiam bak lo. Cu tluk i fimnak zong a nei lomi ka si cu. Fimnak zong nei lomi si. Thiang Thlarau zaangfahnak thaw liu leng bak in a thua dir khomi ka si ko. Thiang Thlarau na ka chimh lo ahcun rianṭuan lawi hmanh khi ka thei lo ma cu si ko. Tu ko cu tluk minung cu ka si ko. Cucaah cun Thiang Thlarau lo si ko. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpi lo cu a ngah lo, a ngah lo. Cucu kai theih bak ve, kai theih bak ve. Cucu kai theih kai hngalh tikah hin amah lawng ka si kho lo ee tiah ti ka bak ko. Cucaah cun pei Johan thawngṭha ngan 15 thawngṭha a ngan 15 chung te kha kan van zoh hna hmanh la mu. Thawngṭha ngan 15 chung te ah khan zeitindah ti ti si ahcun mah kha ka duh tuk ve cu, ka duh tuk ve cu. 15 chungah a hme 14 17. Ah timi cu 14 17 hei ti tikah khan 14 nak ka in vei tiang kha van rel ko la maw? 14 15 kha van rel hmasa ko lai. Hite ka duh tuk ve cu. Johan thawngṭha ngan 15 a hme 14 15. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawi ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna, ti bak ko. Ka duh tuk, ka duh tuk ve. Ha tuak ko hmanh u. Bawipa Jesuh nih ka duhnak kha Thiang Thlarau nih a cawnpiak bak hna lai ti bak ko cu. Johan thawngṭha a ngan 14 chungah a kan ti 15 chungah kan fialmi hna nan tuah sin ka hawile kan ti bak hna lai ti ko cu. Cucu a kan fialmi cu ka tuah Atu cu cucu thiangtlang cawnpiak ding tuah si ti loin atu cu phung kan ser chom kan tuah kan zulh cu. Atu cu Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu Thiang Thlarau nih Baibal ca hi an cawnpiak hna lai i ka rak in chimmi vialte hna nan lung an pemhter hna lai a ti tikah hin Baibal sianginn kai in Thiang Thlarau sianginn kai timi cu kan van theih khawhnak dingah Baibal ca hi Genesis Bathlam tiang Thiang Thlarau bawmh hal in Thiang Thlarau rak ka cawnpiak ve tiin rel lengmang rel lengmang Thiang Thlarau bawmh hal hau tinak cu cucu Thiang Thlarau sin i Baibal siang kai si Baibal siang kai si Thiang Thlarau sin i siang kai cu si cu cu bantuk i a kai lomi cu nan huam bal la lo. Phung ser chom in Baibal siang a kaimi na cun Genesis Bathlam tiang Thiang Thlarau nih cawnpiak i hawikomh in Baibal ca ka cawnpiak selaw a ka cawnpiakmi kha ka tuah lai ka zulh lai timi lungput kha phung ser chom ning cun Baibal siang kainak a huam ti lo a huam ti lo kum li kum nga kum ruk kum sarih a va cawn i a huam ti lo Baibal sianginn kai phung ser chom cun ka lungtling lo ti bak ko Bawipa nih lungtling na sai lo ka lung ah ka tong bal la lo ti cucaah cun Baibal siang na va kai hmanh ah a thar bak in na nun chung Thiang Thlarau cawnpiak ding in Thiang Thlarau bawmh hal in Baibal ca Genesis Biathlam tiang rel lengmang i a kan cawnpiakmi tuah a kan fialmi chim a kan fialmi ralṭha tein tuah le chim zulh mi lawng lawng cucu a kan duhpiakmi thluachuahnak hmuh ding tiang zong kha cucu a kan duhpiakmi cu a kan duhpiakmi sinain phungphai serchom in Baibal siang kan kai caah kan huam ti lo i Bawipa a lungtlin ti lonak si. Bawipa a lungtling tukmi cu kan fialmi hna nan tuah si ahcun ka hawi le kan ti bak hna ti. Zei ruangah ka pa sin a ummi ka theihmi kha kan chimh hna caah ka hawi le ti tu in kan ti hna ti bak ti bak. Cucu Baibal thiang kai ti nai sai lo. Thiang Thlarau he a hawikomhnak Thiang Thlarau siang kai hau. Thiang Thlarau siang kai cu Minung sin a si maw? Si hlah, si hlah, si hlah, si hlah. Minung sin si maw? Si hlah, si hlah. Minung sin si lo. Minung phungphai serchom in cawnmi cu minung sin a si maw? Si hme te. Anmah le an ruah khawh tawk cio in Bible an hmuhmi cio khan chimh hna. Asinain nangmah le keimah nih Thiang Thlarau siang kai lo a ngah lomi cu Bawipa lung kan tong kho la lo cu. Cucaah cun dahawm Bible siang kai si lo ee Bible siang kai mi hna lawng nih hin Bawipa rian ṭuan rua lai tiah ka rak ruah si nemam lo. Tlangbawi miphun siangpahrang phun kan si tlangbawi kan si dih. Asinain kannih cu phung kan ser i phung sermi a zulmi lawng a tuahmi lawng nih tlangbawi rian an ṭuan. Kan ṭuan kan ti. Bawipa lung an tong lo, an tong lo. Cucaah cun pei Bawipa lung ahodah a tong? Bawipa lung a tongmi kan kawl ti lo cu. Bawipa lung a tongmi cu mi zeidah an si? Thiang Thlarau siang na kaimi. Thiang Thlarau nih a cawnpiakmi, tuah a fialmi hna a tuahmi, a nungmi, a zulmi, cucu pei Bawipa lungtongmi cu an si ko cu. Fimthiamnak na zoh nang cu Lai miphun, Chin miphun cu fim kan duh tuk i fimmi a hrut tukmi mifim nih khin Pathian bia thiam ah an i lawmh tuk ning, an duh tuk ning ka zaangfah hna ning hi Lai miphun, Chin miphun cu nihchuah tuk kan si rih. Tuah hmanh law ka dua le hna kai ti hoi hnga maw? Cu tluk lawmmam tuk an si cu. Mifim pa kha a cawnnak fim tuk mi pa kha zumtu ka si ti ve caah khan Bible chung a relmi a van chim ah khan an duh tuk khawh, an duh tuk khawh. Thiang Thlarau lamhruainak zong a hngal lomi kha Thiang Thlarau i hawikomhnak zeitluk dah biapi Thiang Thlarau siang kai lo cun Bible ca hi rel hmanh law na theih lai i sullam pakhat hmanh nei lo cu. Nihin ah evangel pastor kan ti lengmang te hna hi zei ruang dah si? Zei ruang dah phung an ser i an va kai ko nain an rel an chimh ko hna an cawnpiak ko hna an rel an theih ko nain zei ruang dah Bawipa lung an ton lo nan hngal maw? Cu pei si cu nihin ah an rel ko nain zei lio caan ah dah zeidah kan ton zeidah kan khua le kan ram nih ton pumpak nih kan ton cang Khrihfabu nih kan ton cang timi hi zei lio caan ah cawnpiak le ralṭha tein chim an hau timi langhter timi hi an hngal ti lo cu te an thiam ti lo cu te cu pei si cu cu pei si cu Bawipa lung kan ton lo nak Cu pei Thiang Thlarau sin i siang kaimi cu Thiang Thlarau nih cawnpiak, cu Thiang Thlarau nih cawnpiakmi a zulmi, a tuahmi cu a mak tuk cu. A mak tuk cu. Zeidah ka herh timi tiang kan hngalh cu te. Zeidah ka herh? Atu lio hin Thiang Thlarau nih a ka chimh cang. Bawipa Jesuh nih hruaitu hna cawnpiaktu dingah evangelist pastor hna cawnpiaktu dingah kan auh hi zeizong vialte kan chuah, na ṭih vialte kan kham. Cucaah cun na tuah khawh lo vialte kan tuahpiak. Kan auh hi dil a ka ti bak. Kan huhphenh lai a ka ti. Na thinphang hlah, an i ṭhuat lai, an i tei nai sala lo ti. Bawipa nih kan auh a ti tikah zeidah ka herh kai theih colh. Bawipa Thiang Thlarau sinah siang ka van kai, kan van kai i kha kum zeizah dah cang thong hnih kum 14 siang kai kai ot ve i atu kum thong hnih kum 20 le kum thum ka dih cang la hi. Cucu kai zungzal ding kai tim. Ka thih hlan lo Thiang Thlarau siang na kai kai tim. Cucu ka kai cuahmah tikah Bawipa nih cu dirhmun ah ka pek tikah hin cu tluk dirhmun ngan ah a ka chiah tikah hin ka herhmi ka theih colh. Aw Bawipa, na Thiang Thlarau ṭhawnnak le ralṭha tein chim ngamnak lungthin ruahnak tiang zong hi na ka pek a hau ee timi kha ka hauh colh bak ve ko. Ka hauh colh bak ve ko. Cucu ka hauh colh bak ve. Cucaah cun nihin ah biatak a phuangmi, biatak phuangtu an um ti lo caah biatak a chimmi pikpak te hmanh khi kaa khat hnih luklak a chimmi luklak hmanh khi ka kai lawm tuk i Bawipa ṭhawnnak pe hna ka ti bak ko. Thla ka cam piak ve hna. Ṭhawnnak, ralṭhatnak pe hna law kan khua le kan ram nih mipi nih ramchung ramleng ummi hna nih kan sual kan palhnak hi an van i hngalh i kan sual tuk nih hi te kan khua le kan ram ṭha seh ti kan duh ning hi kan rak palh tuk hi te tiah an van hngalh i sual ngaihchin Bawipa mithmai a kawlmi Bawipa nih kan khua le kan ram tiang a damter khawhnak ding ah hin cucu Bawipa nih thluachuahnak pe hna seh ka ti he chat tiah thla ka campiak ve hna. Bawipa biatak nihin ah hruaitu hna zeitluk in dah kan palh? Zeitluk in dah evangelist pastor nih kan palh? Mi kan thah cuahmah, lai kan nawn cuahmah mi, lih kan chim cuahmah mi vialte hna hi cu vialte hna tlawmpal tein van chim hmanh ah thazaang ka pek colh hna, thla ka cam piak colh ve hna. Kei zong Bawipa duhdawmi tete hna nih thla nan ka cam piak ve la ti hi ka zumh bak, ka zumh bak. Nihin ah cun Bawipa biatak aupi hi an ngamh ti lo caah hi bantuk in Bawipa nih a kan chimtermi te hi a theithiammi ca cun nan i lawm hrimhrim lai, nan i lawm hrim lai, nan i lawm tuk lai. Thla a ka campiaktu zong nan um ve ko lai ti hi ka zumh bak, ka zumh bak. Nan i lawm tuk ve la. Kei zong kai lawm tuk ve. An van chim ni khat ah hruaitu hna kan sining hi a ṭha lo e an van ti hmanh ah khin aw a si bakmi Bawipa nih a chimter ve ti. Thazaang ṭhawnnak ralṭha tein chim ngamnak tiang zong kha Bawipa na duhnak pemhter hngalhter hna tiah thla kan campiak ve hna. Cucu nihin ah a ka campiaktu zong nan um ve ko lai timi te hi ka van zumh. Cun kei hi atu lio te ka zohmi cu thazaang pek zong ka duh ka duh rih hna lo mipi zong thazaang pek zong ka duh rih hna lo. Hi online Bawipa nih a chimter hin thazaang pek zong ka duh rih hna lo. Ka zoh hna i Bawipa thazaang pek chom a hau lomi zei bantuk minung hi dah an chuah hna zei bantuk minung hi dah an chuak hnga timi hi ka zoh cuahmah hna. Online te zong hin aw Bawipa bia ka chim te hin comment tete zong khin an van nan van chim i thazaang te nan van ka pek nan i lawmhnak te nan van chim zong ah kaa lawm tuk ve ti zong kha kan chim duh hna lo. Kan zoh ko hna zei bantuk in dah Bawipa nih thazaang a pekmi hna an si timi te hi theih ka duh tuk theih ka duh tuk. Cucaah cun thazaang pek chommi cu comment hna van ka tuah u law kha ka hei ti hnga. Thazaang hna ka pe ve u law ka hei ti hnga. Cu bantuk i pek chom cu nihin ah Lai miphun kan duh tukmi si caah hin lunguah ka duh lomi si. Cucaah cun pei comment te khi nan rak tuah tawn ka zoh ko. Zei bantuk minung hi dah an si timi te khi a ka zoh lengmang. Thazaang pek chom minung hna an si maw, zei bantuk hi dah an si timi tete khi ka zoh lengmang ko. Thazaang zong khi eh kan ti lem hna lo. Cucu ka zoh cuahmah lio si ko. Zei bantuk dah nihin ah hin kan khua le kan ram hin Bawipa lung kan ton lonak vialte hna zeidah a cang cang timi te hi theih ka duh tuk, theih ka duh tuk. Hi Bawipa sin ah ka chimmi si. Cucu a caan rem ti tikah cun khuaruahhar in Bawipa a duhdawm vialte hna nihin ah kan khua le kan ram ah kan ṭhat lo ruang a si ko, Bawipa cungah kan sual caah a si ko ti fiang tein ai theimi vialte hna hi Bawipa nih khuaruahhar in a kan pumh khawmh caan a phan te lai i a kan tonter caan zong a phan te lai i a mak tuk te la cu kan i ton zong a nuam tuk te la cu nihin US ram kan kal tik zong ah khan zeidah va ton ti si ahcun online Bawipa nih a kan chimter te kha a rak ngaimi tete a rak duhmi tete hna nih an van ka ton tikah khan kei zong kai lawm tuk ve, kai lawm tuk ve, kai lawm tuk ve. Cucu tha tein van ruat hmanh u. Lakphak ti dinnak te hna nan van ka pek mi te kha kai lawm tuk. Bawipa nih khuaruahhar te Bawipa nih thluachuahnak an pek ve ko hna la timi te kha van na chimh hna ka duh, van na chimh hna ka duh. Kei hi kei ka kalmi cu Bawipa bak ka zong, Bawipa bak ka zong. Cucaah nihin ah evangelist pastor hna zong theihter kan duh ve mi hna cu nihin hin Bawipa lawng bak zoh usih law Bawipa nih kan herhmi tilrawn seh hni seh a herh ti ahcun a kan pek ko la. Cucu phaisa kan herh a herh ti a si ahcun Bawipa nih a kan pek ding mi si. Asinain nihin ahcun kan i palh tuk mi cu nihin ah Khrihfabu chung luh khawh lo i phaisa hmuh lo te hna kan lungthin a um tinak cu kan chim ngam ti lo cu a kan donh cang. Bawipa nih hin ka rian nan ṭuan man hin phaisa hmu lo nan um la lo ti bak lo, nan hmuh lai ti bak. Asinain Bawipa biatak kha kan chim ngam ti lo, kan cawnpiak kho ti hna lo. Cucaah cun Bawipa lung hi kan tong hrim hna lo ee timi te hi van a chimh hna ka van duh i tuten zong Bawipa na kan zaangfah lam ah kan on piak i bantuk tein mipi hna evangel pastor hna nih kan mithnawm kan i coih piak khawh lonak tete hna, kan ral a chiatnak te hna, kan mithnawm a um ruang a si ti te hna kha Bawipa nih a kan chimter i kan mithnawm um lo tiah kan i ruahmi zong nih khan thiang thlarau ṭhawnnak, ralṭhatnak, chim ngamnak ding tiang mipi cawnpiak ngamnak tiang zong kha kan rak neih lo. Cucaah cun cu bantuk ralṭhatnak te hna kan herhnak te hna kha nihin ah evangelist pastor mipi kan zapi te cucu Bawipa nih a kan theihtermi si. Cu bantuk in Bawipa lei ah kan herhbau ning cio in cucu a kal thiammi, Bawipa duh ning ah a nungmi te, Thiang Thlarau siang a kaimi kan si si ahcun khuaruahhar in kan ṭhangcho ko lai timi te hi van i chimh hna a van duh i hi Bawipa nih a kan theihter ko nain phungphai nih serchommi Bible thiang kai in tukhal a chim paoh cu nan ṭum chuk thluahmah ko lai timi te kha Bawipa bia kha ka van i theihter ṭhan hna.